Jangan lupa untuk dukung terus Dewata Bali Channel dengan cara klik tombol like, subscribe, dan bagikan, agar channel ini tetap bersemangat memberikan hiburan tentang seni, tradisi, budaya, dan juga hiburan yang ada di Bali. Matur suksma, terima kasih. Selamat menonton Dewata Bali Channel. Adi mesti makesiab. Macam tekankan. Tepuk tangan. Makesiab nyanyi mara cang teka, konyang makesiab, nyi ja sing makesiab mara cang pesu. Adi makesiab, adi. Yé, ingat nyi nyén kapan mara. Kayaknya. Nyanyi, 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 Pak Jeje, nyanyi, Pak. Yuang. Makesiab. Oh. Oh, oh. Langsung ulung. Ulung, yo. Oke. Oh. Langsung ulung, langsung. Bisa nyi kan? Coba, coba. Nah, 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 Pak Jeje. Yuang, asal begitu. Ah. Yo. Bisa kan? Bisa, bisa. Nah, nah, nah. Eh, Sangai. Kéngkén. Lambat gitu. Apa lama? Nyi di makebiuang to, pang langsung, ya suud gambar ya langsung nyi ulung. Udah lama orang. Gambar nang maluan makebiuang. Toleh nang ulung. Nih, beli. Ulung mi. Hah? Mi. Nak dadi pasang beda. Nyén pelih. Hah? Nyén pelih. Kantongé, kenapa nak ulung? Ujang maluan makebiuang. Benar nih. No, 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 no. Biang. Eh, tergantung. Cingak ya, eh. Asal be ya ulung, cingak, eh, asal be makebiuang, ulung be ya, eh. Heeh. Kalau boleh kan ya ben semenjak sekan, eh. Kedak pasang cam meja keblok celas nih. Aneh-aneh gén. Bener, makebiuang udah nyi ulung. Anjir, apa makebiuang malu? Biuang. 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 Ingat. Bener. Terkejut, tenang. Terkejut. Tenang nih. Ngai, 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 tenang. Iya. Iya. Makanya. Iya, iya. Senyum manis dong. Eh, alit-alit té déngi senyum manis, tukang kendang sing ningal, nyi kéngkén senyum manis nyi sing cingak deh. Ajak tukang kendang, eh, déngi malu. Kenyem, kenyem 2021. Oh, éngkén, édéng, édéng. Kenyem uyak Covid. Édéng, édéng, lu kenyem ini. Mesti nyengkut. Rai. Ya. Yang kan masalah. Bangun. Konen. Rai. Iya. Yang kan masalah. Bangun, nah. Konen. Konen bangun. seluruh dunia. YouTuber banyak yang memposting. Ada yang dipal buang. Aduh. Macam apa nya? Lah, ini aduh, pada cang goyang, ini kenapa sih? Come on, come on, come on, come on. Yén mesra nyonyi. Esa, amin. Kenyal badan bén kemo, bén mai, bén kemo, bén mai. Nyi, itu barang mondok ini kan kok kenyal, nah. Mara tumben ngigal nak lek kita harus energi. Oh, dia energi. Ah, olahraga. Olahraga. Bang sing nyeglem. Oh, gitu. Ah, ini kan orang penyakit stroke. Eh, mana stroke sih? Man, kami lu. Santai ngacan. Sekarang saya bisa orang R, kok bisa orang R? Hah? R. L. Oh, asal lu kena penyakit stroke, saya bisa orang R. Eh, ular. Ular, ular. Ular. Hah? Ular. Hah? U. U. R. N. R. N. Sing bisa merang R. Ular. Oh, lagi keras lo. Lagi keras lo. Belum, biasa aja. Eh, ini semangat, kok saya bilang-bilang. Ayo. Astungkara. Oh, lihat ini. Ida dané sareng sami konyang memakai masker. Oh, protokol kesehatan tetap berjalan. Tok merkotok di Srogo, tepuk tangan, dumun. Alén, Rai. Apa hilang? Cék capek besik, Jo. Hah? Cék capek besik, Jo. Jaga bedik munyi nah. Nying lah bungut melah, ki ngaba bungut. Apa orang ada? Oh, ini orang ambek. Oh, kadén sana nih gitu. Oh. Ah, kedak-kedek, kenyam-kenyam, jengak-jengik, sotok, mas nih lemu nih. Kan nonton, nonton. Eh, cang heran aja ini nah. Awak, ah, Dadi dini sisia ajak dua. Cang terus ngayah lempuan, nyi nak dija gén gaén nyi ya. Jumah, dija menang. Macam lali. Jumah joyong lah. Macam Covid, kena virus nasinya. Cang mengerti nyi jumah. Adi nyi tunian terlambat nyi teka, kenapa nyi terlambat teka? Lo malu nonton ini yang duren sing yang terlambat. Gitu. Coba kenapa nyi bisa duren ke dini? Yang ada masalah, bedésan ampura, pemakat Ida Dané sareng sami yang terlambat, kita ampura tiang tak. Ada masalah. Jero Mangku Seronggo, nggih. Nika ampura. Ampura, Jero Mangku Seronggo. Seromotan, seromotan. Seronggo, Jero Mangku, Jero Mangku di Mertajapati, dah. Nggih. Begitu? Yang ada anu masalah. Masalah? Hah? Yang kan ngaba Honda mai. Ah? Ngaba Honda. Hondanya apa? Honda Yamaha. Surya ya, Surya. Keras, Ben. Adi, adi. Ajan lemo uli gunung, ajan uli désa, umah nyi di Perian. Os musik nyi tawang nyi, engkén ditu. Apa? Cret nong, cret nong. Sejajar nong. Apa? Nong, cret, nong, cret. Eh, mi tahu ke bungut nyi, mi. Mai, ya, yo, ya, nah. Eh, aja, nah, nyes bungut nyi, ya. Aja, nah, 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 orang, oh, jangan tawang, cang. Oh, Honda, Honda tuh apa? Honda tuh liu sing yo. Yamaha tuh nak pro. Oh, melenan tuh. Honda, Honda, Yamaha, Yamaha. Honda. Oh, berarti anu apa ya tuh? Honda, Honda apa ya? Honda, Honda. Honda, Honda. Honda tuh ada Scoopy ada. Oke tuh. Scoopy ada, ada. Merah nih. Oh, Honda Vario, Pajang. Oh, Honda Vario. Ayo, Honda Vario ya tepuk tangan, halo, be. Oke, ya, oke, selain jadi oke, corona hilang beli Vario ya. Honda Vario. Ada Vario, ah, Honda. Honda Vario. Yang gila Honda kan Vario. Eh, nyi mantan pegawai bank, oh. Angkat dong. Bahkan nyi. Akan cang ninggal munyi nyi. Begitu ini dasar apa nyi milih motor dasar? Hah? Kan berjalan, eh. Kan berjalan di perjalanan. Di perjalanan. Di perjalanan telah lengit, eh. Telah lengit, eh. Ijet lah. Di tangki ya. Ajan, ajan, pada buka tangki, itu telah lengit, di jalan telah lengit, kamu ya lengit, ya. Eh, sengait. Nah, cenik ke nawang, oh, bahwa di tangki itu tongos lengis. Maksud kan jalan ijo telah lengis montor nyi né. Di jalan lah, di jalan raya. Ah? Ah? Nah, di jalan raya telah lengis. Oh, di jalan raya, di jalan raya Perian tuh, kalau telah lengis, ya. Oh. Terpaksa dandan, ya. Oh, dandan montor nyi, di jauh nyi nanang. Hah? Di jauh nyi nanang. Ini sampai kene. Ini di zona. Mulai nali sampai nunan masuk canga, masuk canga, lengi jauh nyi nanti nanang montor. Beli sembung. Oh, beli sembung. Sembung. Ngelo-ngelo ada. Oh, dandan nyi montor biang lengis. Biang lengis yang biang lengis, yang mesti lengis montor. Pas. Iya, tunas ini sing pasti sing mesti lengis. Ah, di kene di warung dia. Ah, ada di warung ada. Ada di warung, kudang liter dia. Meliter sing mabucung. Wadah, wadah bucung. Eh, kadang-kadang wadah bucung, kadang-kadang wadah jerigen gitu. Eh, jenang nyi. Apa? Daripada saya mau jenang. Cang kan mau jenang. Cang ngerti maksudnya. Abucung tuh mau a liter. Ya wadah ke, ya wadah jerigen tuh 2 liter misi, ya, 2 liter. Bilang 2 liter. Ah, di kene di warung, di Pertamina. Oh, di warung ben Pertamina. Oh, ajan. Oh, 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 Pertamini ada aneh. Hah? Pertamini. Sing di warung, sing Pertamini. Komisi itu warung Bu Made, sing Pertamini. Di warung Bu Made, Bu Made nyen. Sudawang, sing, nak misi Bu Made kan sing misi tulisan begitu. Bo beli angin lengis? Hah? Bo beli angin lengis? Misi, iya lengis. Maksud nyi kengken? Bo beli angin lengis, kecorang, ya kok sakit serak, kok kecor. Ah, kecor. Tangki, mudah lingisnya. Adi muyang. Tangki kacang buka. Sing buka malu. Buka, mara jangan lengis. Begitu. Ben tutup tangki ya. Hidup bentar. Main deh. Ngeng, ngeng. Kéngkén? Adi ngeng, ngeng, ngeng. Adi sing tutup nih sadalnya. Sadal? Oh. Mesti sing sadal. Wah, kéngkén ini negak mundur. Mau jujur. Ulo, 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 ulo. Apa? Tumben cang ajak ci ngégal, sekat corona 1 tahun ibu saya ketemu, cang itu angin. Apa umah cang ini, kéngkén maksud ini, nenek. Sekarang nyi orto naik. Oh, katanya dia ini tutup nggak sadar ini malu naik. Apa tutup? Jalan marah apa jalan? Kata ngantati, ngantati berita, ngantati berita. Oh, ada nih dang berjalan. Ujang gitu. Ujang sing hidup nih kunci kontak. Oh, hidup. Oh, hidup. Jangan tepuk. Ada sing orang nih. Hah? Orang, ah. Ujang hidup kita orang-orang gitu. Hidup udah pedidi. Begitu sekitar selengar. Jangan. Ngeng, ngeng, ngeng. Ya, siapa majalan? Ngeng, ngeng. Jangan macam-macam gigi ini. Begitu. Oh, nah, anak Vario sih misi gigi. Gua tas kasih tas. Ketongan tadi berintik. Oh. Jangan menang kangin. Menang kangin. Ning ngaung tuh ke Kota Banan. Kota Banan, ning angin ngalih ke Gianyar. Ning ngaung Kota Banan. Oh. Di Tabanan, yang sing nawang ada rasa di Tabanan. Yang di Berintik menang kangin. Oh, ini lengkap. Lengkap, lengkap. Oh, ini melem. Aing sanggup. Melem si marah. Ini melem. Aing sanggup. Ini melem, kita nanya melem. Bahasa Gianyar mau pukul blok itu singkat-singkat. Ini melem gitu. Ini hijau, ini sing cara ini nak hijau, sing gitu. Ayo bahasa-bahasa saya nak hijau, tahu. Nah, nak gitu. Di bahasa Gianyar singkat-singkat, ini melem. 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 Melem, surat-surat lengkap. Surat lengkap. Sing ngaba. Sing ngaba. Begitu, STNK ngaba. Ngaba. Udah nih, sing tahu kemu, sing tahu, sing kemu, sing ada rahasia. Itu yang kemu, yang tahu dikit, duduk dikit, nang kangin. Men itu orangnya ada rahasia. Tidak. Ané angin, ah, ke Berintik, ané ngauh, ah. Ke Tabanan. Begitu? Di Tabanan, cang sing nawang ada rahasia. Cang sing kemu laku. Taén ngobés bungut nyi cepok. Pang dojok taén sing kan. Katenang. Dija nyi ngatur ngayah, di sétra deh nyi macam-macam ngomong ah. Betul. Jangan ngaé-ngaé. Madé Raya Pading. Nanti Pokemon apa pungkat ke di bani. Pokemon lah pungkat gitu. Jangan ngaé gini, ada yang gede ngaé. Engkel lo. Liang tiang buka jani. Ada mengaten lo anak bang anak buka jani, apa nama kerana? Sasukat ngiring sesuunan. Ngiring anak yang bertari dini sekitar. Driki ring sétra kanda mayu. Nah, adone lantas sira dini ngaturang ayah di sétra kanda mayu. Ini dong saya. Cicing angulun-ulun. Cicing pada makriuk. Hah? Ulun-ulun. Dengahnya bunyi cicing, Rai. Tiang mangaksi, sesuunan mirip atangnya. Yang betari petang bedanin lo. Lamun iwak jua atang kela. Lalan yang tangkil, tangkil lo. Tangkil lo, tangkil lo. Maka kuasa nikanang siti. Oh. Lén kadi rasa wibawan Ida Singgih Sesuunan Medal. Rab sirah aja. Wanti, wanti, jemti, jepang, tadulanti. Wanana wani lumean, suhana nikanang, putih, putih. Kula wani siri wangkira. Sayuwakti Ratu, tan purun makasami pararècan gumadak gumedhé ring Ida Hyang Bhérawi. Wali-waraning ulun buhingani. Ayu, ayu, nunani kanani anu. Pepedihan siri buntung paraya. Angkenu rasa lawan ningani. Inggih, titiang sampun siaga ri sapamedalan singgih Ratu Hyang Bang. Singgih. Nyaman titiang leduak. Siap. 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 Oh, sing. Sing ora apa iki. Siap. Sing kabar lu. Ayo, betul. Ratu, mamitang lugra Ratu makta réncangan. Hah? Makta réncangan mriki. Iya. Nika né di belakang sira nika. Unén, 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 lawan. Ada di dia nakal muruk melajah énten. Nyaga mémé. Oh, gitu. Pang sing alih kopin-kopin kawan. Uli tiban sing bani pesu di sétan waé. Begitu. Nyah ati. Betara nyah masih kawan nih. Angkala nu sakti kopin sing Betara kawan. Begitu. Oh, wong mémé sing bani pesu kan. Cidaning sira ki bodo, cidaning sira ki bodo. Sang Hyang Candra Tranggana pinaka dipa mamadangin rikalaning wengi. Ayo Ratu Hyang Betari, angun sayuwakti tiang asih ring sapamedal Ratu, tan bina Ida Sang Hyang Candra nyunarin jagat ri tatkala kapetengan Ratu. Ayo, muji, muji. Amin. Nyi bisa nganjuk. Ya. Cara nyén mémé. Ba, mau ke ba, ba. Kalau nyi bisa nganjuk naik gaji nyi. Oke, kan? Oh. Ba, atur, atur. Banyak, banyak pas minyak tu, banyak. Bin, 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 bin. Ring pas. Bo, bo, bo. Kesempatan. Inggih. Sang Hyang Catur Muka. Ah, apa, Rang? Sang Hyang Catur Muka. Muka temu. Oh, Sang Hyang Catur Muka. Kayunané kanang yatna. Kayunané kanang yatna. Satu. Jauh satu. Sing balik mai. Apa? Da nyidang pariyatna iring Ida masolah kéto artiné. Sedang ngeléng-ngeléng. Tidak. Terus, terus, aduh. Makruang sanak inganku. Angge titiang. Lah, pada kawiking inganku, Panwara. Lalan mo, iring-iring Ida masesolah titiang sairing. Ratu Hyang Betari. Idang dibangun. Kedatang ya, kedatang. Bang Jang ya. Hah? Bang Jang apa ini? Siapa aja belum? Mana sih? Boleh, boleh. Aduh, Déwa. Aduh, Allah, titiang Ratu. Disampun. Pamitang lugra titiang Ratu. Risapamedal singgih Hyang Betari. Sakadi mangkin kairing antuk titiang. Minab wénten jagi baosan. Durus, durus mawacana. Ida makruwangsa. Itu tiang Ratu. Mabener kaya saturan satepung nuru pinari. Sengit niang sakani kanang warjita, marungut di kanang werdayan sira kiputra. Kita tunjung panguwun teka Ratu sana mangkin. Ampun mawinan. Nah, bisa. Ampun ngrana. Nika mangkin wacana. Disubane mimpin nincap ada dini di sajeroning segara Gangga Mayu. Iya, patut. Angwasawaken swatekane kanang buta budi bersama. Nah, watek buta budi. Lho saja to, wantah Ida, nenong tiang ngejang parerencang. Watekane kanang yang juga masih ora wani Sri Hyang Wirawa. Para sisya Ida ane bisa ngeliat kelawane nunas aja-aja. Sisyan-sisyan Ida rap sirep ring linggih Ida. Wantian maka sayuk bersama watekane kanang desti natan sisan. Yo, ngawe garji. Nika sane mawinan liang manah singgih Ratu Hyang Betari tan kenten ati sisya tangkil mriki nunas ajak-ajak. Sing dadi supan. Boten dados. Sing dadi. Yen ada manusa teka mai lakane masih. Yen mula sangkan neking pas kena ya lakar masih. Patut meme lakar mapan. Oke, Tan. Tan wénten persyaratné yén nunas panugrahan mriki. Yén suba sangkaning nekén tunas. Nah. Angkara liu manusa teka nunas itu, modél saya, ini di seroné, pengaku. Titiang taler kénten seneng, akéh wénten ajak timpal-timpal mriki kan kénten kémaon ampura. Uga niki gedeg basang titiang kén sisian Ratu, wénten mriki kan kénten. Oré titiang mayah uga niki nunas ajah-ajahan. Cek kadat ipun ten nyak ngaur. Wénten mriki sisian Ratu karimutan. Nggih. Wénten. Wénten. Nyai nuduhang nak mémé nagih, sing pang ya mayah tekén mémé. Gedeg basang titiang nagih dadi montor ipun. Oré tiang ada kénten surat-surat tanah. Beli ada aku tawang, Nyai. Yakin itu. Dadi kéto lo. Kedadap cupang. Cupang. Waduh. Ya. Kira-kira pada ada lila-lila lawan istri pun. Iya, nih, kénten titiang sairing Ratu jagi méas. Iya. Mari. Sampun siaga sami, Ratu. Getih sampun. Ya, no, ya, makan. Ayo. Siaga, siaga, Mo. Siaga, siaga. Yén kal masuciang harus ada getih. Tulang lemo. Thank you. Jangan. Kita maya semua. Banyak aja, Mak. Banyak, banyak, Mo. Ah, suci laksana. Hati. Basang-basang. Basang-basang banyak. Niki Ratu sampun siaga. jarak, jaga jarak. Tekep, tekep. Nah, tuh. Magelak, magelak ya. Ada yang masalah tuh kenyel, jangan kena pernah. Kenyel. Kenyel, cara nak fitness, kudang zumba, kudang meter. Iya, di kuda bisa orang kenyel. Sudah. No. No. Sing ada guna. Apa yang ditanggalkan? Pang nyak berat, Dik, nah. Nah, kalau orang ini pang énggal pesu luh né, Dik. Bukan, kan? Pang nyak kas ngawan né, Dik. Ampun, dah, Bos Peggy, kadang malu, kadang. Minab wénten, minab singsal atur titiang, iring titiang iratu wau masesolahan, titiang nunas geng rena pangampura. Nginget, nginget siliang berawi kasayuman. Indik napi punika? Indik napi punika? Rika kanan, kanan jagat. Mari kanan bumi. Tekening kok iba bumi. Inggih, inggih, pakai, pakai bahasa sapi, tapi ini. Cuma win ini ada di situ. Nggih. Kok kuat sing ada lén. Mula lakar menin parilaksanané manusa. Wilih alih kali kanan, kali sengara. Liu, nah, manusa nu mati. Ika mawinan sungsut kayun. Ni sing patut jalan, jalan. Ngaku-ngaku. Ora jani ngaku nawang déwa, ngaku nawang taén nepuk kang Betara. Ni, ni mula perlu lakar bening ni tingkah manusa. Kita wau, wau kerauhan, wau kadenang Betara. Pang sing nawang-nawang, raos penyakit ketuku, pang sing ketu, pang sing badeng, pemaksaan manusia. Sapunapi utang kayun Ratu? Tuh, jani bener ngelah tugas. Ancaman ini, tiga jada manusia ni, engsap ketekening sesana. Ngawag nibaken dewasa. Makaluk. Aduh, mangkin sampun makaluk, Ratu. Sami tukang tabuh pada kerauhan. Kudang botol ya telah subuh. Né mumurti buta kala waé. Pang somya tawang ai. Oh, kénten. Oh, ngalih panyomianing gumi, yén sing buta malu beneh. Pang dadi kita, pang sing usah uyak aku. Kal perlu somya. Yén ing kénten banggiang-banggiang titiang Ratu, sareng imok titiang nyaga niki sekadaning sétra ning gandum. Sétra tongos tenget, tongos suci, pang sing awak. Nggih. Pang bena yén ada manusa bani usak asik, awak ngentung lulu ka sétrané. Bena mantugas itu nah. Oh, kénten. Dadi dana. Wiréh sétra pusat makut tegal suci. Tongos panglebur sekanan malu di sétra. Boya ja tongos cemar nika. Sing ada. Iki tunane watekin para sayung muni makejang, ancang muni makejang, pang teka jani nampak tangkil. Ayo, yang sayu waktu asapunika durus-durus manunggu Ratu, banggiang-banggiang titiang para sisiane Ratu, para rencang Ratu makasami. Manunggiringan Ratu sane mangkin ring sétra gandum.